Amasapen tah a, tarik 2 July lhapa kum 2021, short devotional sermon neikhom kit thei dinga hinkho damna eipeuva, phat pha eipeuva hatchungnungpa Pathen loupina le choi-atna ipeuvin ahi. Tuni khoa iseikhom diuvin, tonsot kinepna hinkho, Jeremiah bung 29, chang 11 na a pansau hitin ana houlim khom u hite. Ajeh chu keiman nangho dinga thilgon ho kanei nai, tin Pakaiyin aseiye, naphattouna diu, thilse ding hilou, thilgon ho, khonunga nangho dinga kinepna le nakhantou dingu kahi. Hallelujah, Pathen loupina chang hen. Hiche thu hi Jeremiah themgaovin Jerusalem khopi a kona Babylon gama sohchang dinga kai upa ho, thempu ho, themgao ho, chule Israel mipite jouse henga kinepna anei theina diuva Pakaiya kona thulhung chu ana seipeh a, lekha ana thot ahi. Sopite ho, tunin ina gelkhom diuvin, lhagaova sohchang ihi khah jing nalai uvem ti hi ana gelkhom u hite. Tonsot kinepna Pakaiyin eipe tauve ti jong ina suhmil lou diuvin, amasapen tah a Pakai mina ikitem un ahi. Akhatna ingaito khom diuvin, leiset a kinepna jong neitei chu angaiye. Leiset kinepna ho, mi jousen leiset a kinepna inei soh keijun ahi. Ikinepnau chu lekha them hi ding. Simlai chapang ho chun lekha them hi ding. Ahilouleh, khonung tengle sum choi hung hi ding. Service hoitah IAS ham, IPS ham, IFS ham hung hi ding. Doctor ham hung hi ding. Ahilouleh, mi jathei society a, mi jathei hung hi ding. Ahilouleh, sum hao hung hi ding. Sum neiya building thupi tah sa a, in nomtah nei ding. Ahilouleh, gam leiset lentah neiya, farm thupi tah kingoi chona ding bol ding. Ahilouleh, adang dang kinepna jat chom chom inei diu ahi. Hiche kinepna ho jouse hi mihem in itup pouva, mihem in gunchu tah le pontho tah a pan ilah pouva ahile leiset a chu kimu ahi. Leiset a kihambol tah a hol ho chun amu u ahi. Hinlah tunia ikiseipeh nom u chu, leiset kinepna ho hi angaicha poi. Leiset a ikinepna ho chu ijase lou ding, donse lou ding ahi tina ahipoi. Amavang leiset a kinepna ho hi phat chomkhat na ding bou ahi ti hi isuhmil lou diuvin, chomcha khat na leiset kinepna thu iga sei u ahi e. Ajeh chu Proverb bung 13, chang 10 na chun hitin asei e, hetman louva kimu nei le gou chu chomkah louvin abei loijin ahi. Hetman louva kimu nei le gou, building hihen lang, sum hihen lang, gam leiset hihen lang, ahilouleh nei le gou insunga sana hihen lang, dangka hihen lang, loupi tah le nomtah ichenna ho hi leiset a hetman louva kinei, ahilouleh phat chomkhat na ding bou ahi ti pa hi isuhmil lou diu ahi. Hijeh chun leiset kinepna chu inei diu ahi. Amavang leiset a ikhol ho hi leiset a ding bou ahi ti hi sumil pou hite. Abanin, mu louva Jesu Christa a kinem ho, mi hampha, mi nunnom ihiuve ti hi iseidoh nom kit uvin ahi. Babylon dinga kum 70, 70 years alhin tengle Pakai Pathen chun kahung vil diu, chutengle kakitepna kasuhbulhit ding, Jerusalem a kahin le puilut kit ding nahiuve tia Jeremiah themgaopa jah a chu ana sei ahi. Jeremiah bung 29 chang 10 na. Kum 70 chu ga ngaito hite, mihem hinkho chu Sam lekhabu sunpan, adam thei tah jong kum 70, kum 80 tin ana sei e. Tunia Babylon gam a Israel te kal hagelna, ahilouleh hinkho nommo tah le, ahilouleh genthei tah a hinkho aman lai uva. Kum 70 jou le kahung vil diu. Hiche kahung vil ni teng u chule Jerusalem khopi a kapuilut kit ding nahiuve, kiti chu ga ngaito leu hen. Akhoh a ahile, kinep lel um mama ding ahi. Ajeh chu inu ipan bon, kum lhun teng le, ahilouleh in bon plan inei a, kum lhun a dinga plan inei a ahile, hibang banga kinga lel a. Kum 70 jou ti chu ga ngaito leu hen, akinepna jouseu jong chu abeilam bai ahi. Gamlengpa kinepna hi ngaito hite sopite ho. Gamleng khat chun mulou hela sakap ding ngaito a, thal akichoi a, thousi thoukang in pet hen lang, o ling le khao vi la hijongle ama chu pontah a kalsong a, sakap ding ngaitona a chu ama hi kihambol tah a che ahi. Hijeh chun akinepna bangin sa ahin kap in, ama jong ahung lolhing e. Tunia hi kaseidoh nom chu ipi ham itile, hiche banga chu mulou Jesu Christa a kinepna nei ho, Jesu bel ho hi anunnom pen ihiuve. Ajeh chu ama a kinem jinga, ama dong jinga natong ho alolhing uvin, alosam ngai pouve. Vaigei ding ahin, hinvang alosam ngai pouve ti hi isuhmil lou diuvin ikitimun ahi. Bible chun ajeh chu kinepna huhhing changa ihiuve. Ahinla mu a kinem chu kinep ahipoi. Ajeh iham itile, amu a chu koi kinem ngai em? Mulouva chu kinem ihiu vangle lungdet tah a ngah jinga ihiuve. Rom bung 8 chang 24, 25. Hia chu mulouva kinem ho chu kinepna dihtah nei ahi. Imu jou tengle ikinepna chu bulhinga ahitai. Nikho khat le ikinepna pau, ikinepnau, tonsot kinepna, Jesu Christan eipeh jouva tonsot hinna inei pau hi nikho khat le van khopi noma iman diu ahi. Hijeh chun ajona pena kasei nom chu, Israel te chu Nebuchadnezzar lengpan Babylon gama sohchang dinga akai u ahi. Tunia hi sopite ho, koitabang Jesu Christa tonsot kinepna le hinna eipe pau hi ahelou ina um kha jing leu, ina kingaito diuvin ikitimun ahi. Tunia hi nangma ipi, ahilouleh koi lengpan lhagao sohchang nalai dinga nakai ham? Ju lengpa ham, ganja lengpa ham, kani lengpa ham, ahilouleh sum lengpa ham, ahilouleh jou le nal lengpa ham? Nangho cheh, eiho cheh kikhol pha kit u hite sopite ho. Amaho sese hi itahsa uva, ihinkho uva lengchang ana hi kha ta ahile, Nebuchadnezzar lengpa sangin amaho hi aphajo nalai uve. Nebuchadnezzar lengpa chun kum 70 jou tengle Israel te chu alhadoh ding, ahilouleh Pakai Pathen in Babylon khopi kum 70 alhin jou tengle bou agavil ding ahi. Tunin vang Jesu Christa nang le kei koma aum jinge. Lungkisih a ama ibel uva, hiche itahsa uva lengchang ho, kani, ju, ahilouleh khamna thei jat chom chom phatlouna lengchang ho hi dalhah dinga igot uva, Jesu Christa ibel uva ahile, aman eina san diu ahi. Eina san tengleu, tonsot kinepna le tonsot hinna chu aman eipeh uva, ama toh lungmong sela ichen khom diu ahi. Short devotional sermon ngailha jouse Pakaiyin mal eisom cheh tauhen. Amen.